ตศาสนะเมียเลียกลเทวิเลปนะเทรณะเมือนดานะวิภูสนะทานาเวรเวณีสิกขาปัตยังสมาติเยมิอุจาสัจนาเวจนาเวรเวณีสิกขาปัตยังสมาติเยมิอิมังอัตถังกะสมนากัตตังปุถทังปัจจังอุปาสัตถังอิมังจารัตตังอิมังจาวะสังสวาเตเวะอภิเรกิตองมาติเยมิขยมประกาศนาเตียงลายโสมสมาเตียนอุบาสตสลกอบดองดอยอังปรำใบได้ประสางโปรดเจียมจาตรวงตราปัญญาตกหายนี้ดำใบหนึ่งเดษาอ้อยบริโภคประเพยออกกานี้หนึ่งยุบนี้โสมกุศลทุเรียอปะนิสัยเพื่อเอาบาในประในเพียนไอดออากอดกอดขังมกหนูกองWho's translating you? First of all, I want to say here we have the rules and regulations, the schedule, how to do walking and sitting. But I was a little bit sorry this morning that because of the rain, I cannot walk together. This is called Dhamma lecture. After this lecture, we will do walking together outside for 1 hour. Then lunch. Then we will follow the schedule. Do you understand? កាប់ពិតផឹកមិញហ្នឹងមហាធិរៈក៏បានទៅគេថាអធិស្ឋានដែរដោយសារកាប់ពិតគាត់ត្រូវនាំយើងដើរចង្ក្រមឲ្យបាន1ម៉ោងដោយសារវាភ្លៀងអញ្ចឹងអត់បានជូនយើងដើរហើយហ្នឹងក៏ជាមេរៀនមួយសម្រាប់យើងធ្វើប្រតិបត្តិហើយក៏ជាមេតិកាសម្រាប់កម្មវិធីសិក្សាដែរតែអាសារឿងភ្លៀងហ្នឹងអញ្ចឹងលោកអត់បានជូនយើងដើរហើយព្រឹកមិញយើងបានសមាធិច្រើនជាង And today I want to give a talk on what meditation is and how should we begin. អញ្ចឹងឥឡូវហ្នឹងថ្ងៃហ្នឹងគាត់លោកមហាធិរៈនឹងបរៀនយើងអំពីការសមាធិវិបស្សនាតើអាហ្នឹងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចចាប់ផ្ដើមពីពេលហ្នឹងទៅ Before we go to this topic, I just want to tell you a bit of how Dhamma and religion different. អញ្ចឹងមុននឹងលោកចាប់ផ្ដើមពាក់ព័ន្ធជាមួយវគ្គបង្រៀនវិបស្សនាលោកនឹងបង្ហាញពីតើភាពខុសគ្នារវាងធម្មៈនិងលទ្ធិឬក៏ជំនឿសាសនាអ្វីមួយការខុសគ្នាយ៉ាងម៉េច Dhamma is we ourselves, because Dhamma includes mind and matter. If you try to classify the mind again, mental concomitants that are called cetasika. The Dhamma is talking about our life, what we feel, what we think, who we are. These are Dhamma, but religion is something different from the Dhamma. Religion goes by faith without questioning. But Dhamma, you need a lot of question and learn and put in practice that will make you enlightened and smarter than before. ធម្មៈគឺជាជីវិតយើងគឺវាមាននាមធម៌និងរូបធម៌អានេះគឺហៅថាធម្មៈហើយជីវិតយើងរស់នៅរាល់ថ្ងៃគឺជាធម្មៈប៉ុន្តែប្រពាក់ព័ន្ធវាលទ្ធិឬក៏សាសនាវិញគឺគ្រាន់តែជាជំនឿឲ្យយើងជឿធ្វើតាមតែប៉ុណ្ណោះវាអត់ដូចជាធម្មៈដែលវាខុសគ្នាពីហ្នឹង Religion goes by faith, Dhamma goes by understanding. ពាក់ព័ន្ធជំនឿគឺយើងតាមការជឿហើយការជឿហ្មងអត់មាន proof អត់មានស្អីដែលយើងអាចយកមកមើលឃើញថាវាពិតប្រាកដបានទេ
ប៉ុន្តែពាក់ព័ន្ធនឹងធម្មៈគឺដោយការដឹងដោយការអាចពិសោធន៍បាន Here again, the Dharma is different from the religion Buddhism. Buddhism is also a kind of religion because it goes by faith and it goes by the people who believe in it. អញ្ចឹងពាក្យថាធម្មៈហ្នឹងគឺខុសពីពុទ្ធសាសនាដូចគ្នាសាសនាពុទ្ធក៏ជាសាសនាមួយដែរជាជំនឿមួយដែរអញ្ចឹងពាក្យថាធម្មៈហ្នឹងហើយជាមួយសាសនាគឺខុសគ្នាព្រោះសាសនាពុទ្ធក៏ជាជំនឿមួយដែលมันមានអីពិសោធន៍ឃើញក៏ជាជំនឿដែរអញ្ចឹងមានន័យថាធម្មៈនិងពុទ្ធសាសនាក៏ខុសគ្នាដែរគឺជាជំនឿមួយអត់ដូចគ្នាពីរហ្នឹងគឺខុសគ្នា When we are meditating here in the retreat, we try to observe what our mind is thinking, what we are feeling, what emotions are inside ourselves, and what our body is related to the mind, the emotions. These are we observe. When we observe all of these situations within ourselves, it is called meditation. ឥឡូវហ្នឹងអ្វីដែលហៅថា meditation ហ្នឹងការធ្វើវិបស្សនាហ្នឹងគឺយើងផ្ដោតទៅលើសតិហើយជាមួយនឹងចិត្តយើងហ្នឹងគឺភ្ជាប់គ្នាហើយសតិហ្នឹងអញ្ចឹងmeditation ហ្នឹងសមាធិហ្នឹងគឺយើងផ្ដោតទៅលើសតិហើយនឹងចិត្តហ្នឹងឲ្យផ្ដោតចូលជាមួយគ្នាឲ្យវាចេញឆ្ងាយពីគ្នាអញ្ចឹងណាហើយខ្ញុំសុំទោសបើមិនខ្ញុំអាចបាត់ពាក្យគាត់ច្រើនចាំតិចខ្ញុំសុំគាត់ឲ្យនិយាយភាសាទៀតហើយឲ្យសុំលោកគ្រូបកវិញ Master can you talk about again the meditation sorry I'm Translation. Okay. Meditation means observing whatever rises and passes away within yourself. It is called meditation. It is called Dharma. ការចម្រើនកម្មដ្ឋានឬហៅថាភាវនានេះឯងគឺជាការដែលមើលឬអង្កេតទៅលើសភាវធម៌ទាំងឡាយដែលកើតរលត់ Do you understand? Now you are taking retreat and people ask you, what is meditation? Can you explain? ឥឡូវញាតិញោមមកបប្រតិបត្តិកម្មដ្ឋាននេះសួរថាតើញាតិញោមអាចពន្យល់អត្ថន័យនៃពាក្យថាមកចម្រើនកម្មដ្ឋាននេះបានដែរឬទេ Can you explain? Yes. If one of you can explain, I want to listen again. ពីណាអាចនិយាយបាននិយាយអង់គ្លេសពីលោក What is meditation? It's meditation. Meditation, I said again because this is important. Many people take meditation retreat. They don't know what meditation is, right? Meditation means observing what you think, observing what you feel, observing what your emotion is, and observing the relation between the mind and the body, the mind and the emotions. This is called meditation. Meditation គឺជាការសង្កេតទៅលើអ្វីដែលកើតឡើងនិងវេទនាដែលប្រកបឡើងនិងអារម្មណ៍អ្វីផ្សេងៗដែលយើងមាននឹងប្រកបឡើងនិងអ្វីទាំងអស់ដែលកើតឡើងហើយរលត់ទៅវិញនេះហើយគេហៅថាជា meditation គេជាការចម្រើនកម្មដ្ឋាន When you practice the meditation, is your mind, should your mind be in or out? In. So if your mind's out, it is not meditation. So when you have to bring your mind back to observe whatever exactly happens inside yourself. This is called meditation. ចឹងពេលដែលយើងមកបប្រតិបត្តិកម្មដ្ឋានមានន័យថាតើសួរថាចិត្តយើងហោះហើរទៅក្រៅឬក៏ឲ្យមើលចិត្តយើងដែលកំពុងប្រកបនៅក្នុងអារម្មណ៍បច្ចុប្បន្ននឹងឬ So if you want to have an Americano, how do you do this? ចឹងបើសិនជាញាតិញោមមានចិត្តចង់ញ៉ាំកាហ្វេអាមេរិកាណូសួរថាញាតិញោមត្រូវធ្វើម៉េច How do you observe? The mind that you want to take Americano,
You have to observe that mind, right? Yeah. If you are just following loba, greed, to take American, no, it is not meditation, right? Yeah. But do you want to follow your loba or greed? ចឹងញាតិញោមចង់នៅពេលដែលចិត្តយើងកំពុងតែចង់ឧទាហរណ៍ថាចង់ញ៉ាំកាហ្វេអាមេរិកាណូហ្នឹងសួរថាអឺតើពេលហ្នឹងញាតិញោមបើសិនជាញាតិញោមជាអ្នកចម្រើននៅកម្មដ្ឋានហ្នឹងញាតិញោមត្រូវតែជាអ្នកយកសតិទៅកំណត់ដឹងត្រង់ចិត្តដែលចង់ញ៉ាំអាមេរិកាណូហ្នឹងតែបើសិនបើញាតិញោមគាត់តែចង់ហើយញាតិញោមដើរទៅតាមអាចិត្តចង់ហ្នឹងអាហ្នឹងមិនមែនជាធ្វើ meditation ទេមិនមែនជាការធ្វើចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននេះទេ While you're sitting, sometimes you feel thirsty, then you have to observe that thirst. នៅពេលដែលញាតិញោមពេលខ្លះញាតិញោមអង្គុយធម៌នឹងក៏ដោយតែញាតិញោមមានអារម្មណ៍ថាឃ្លានញាតិញោមត្រូវយកចិត្តដែលប្រកបដោយសតិហ្នឹងមើលអាត្រង់កន្លែងចិត្តឃ្លានហ្នឹង And here you have to understand between the what you need and what you want. What you need, you have to fulfill. But what you want, stop doing it. It will bring you dukkha. អូខេញាតិញោមត្រូវយល់ពាក្យថាអ្វីដែលជាតម្រូវការនិងអ្វីដែលជាការចង់របស់យើងបើសិនបើញាតិញោមអត់បញ្ឈប់ការចង់គឺតួលោភៈនោះទេគឺនាំញាតិញោមទៅរកសេចក្តីទុក្ខ When you feel thirsty, this is what you need or what you want. You need, because you need water. You have to just take the cup of water immediately and drink. But if you feel thirst for Americano, it is what you need or what you want. One. Everyone should answer what you want or what you need. What? One. So you have to stop what you want when you are in meditation retreat. And also it trains you in daily life. It trains you in your daily life. We have to always divide what we need and what we want. What we want brings us a lot of dukkha, a lot of trouble, right? And what you need is okay. It makes us a beautiful life, right? But people are following what they want. They don't divide what they need. They don't follow what they need. មនុស្សភាគច្រើនមិនដើរតាមអ្វីដែលខ្លួនជាតម្រូវការទេចង់ដើរតាមអ្វីដែលជាចំណង់របស់ខ្លួនកាលណាដើរតាមអ្វីដែលជាចំណង់ដែលហៅថាលោភៈនោះឯងគឺនឹងនាំមកនៅសេចក្តីទុក្ខដល់យើង Even if you feel a thirst for water, you have to observe the thirst. Then your body is moving slowly for the reaction to this thirst, right? Then you have to just observe all the movement of your body. It is called meditation. If you don't do this, meditation retreat is almost nothing. ចឹងហើយមានន័យថាឧទាហរណ៍ទោះបីតែយើងឃ្លានផឹកទឹកនឹងក៏ដោយគឺយើងត្រូវតែយកចិត្តដែលប្រកបដោយសតិនឹងទៅកំណត់ដឹងចិត្តដែលឃ្លានផឹកទឹកនោះដោយការកម្រើកកាយទៅយ៉ាងយឺតមិនចាំបាច់ទៅយ៉ាងលហន់ស្លន់ស្លោទេ So when you know this meditation is in you or somewhere else. In នៅពេលដែលញាតិញោមយល់អញ្ចឹងសួរថាពាក្យថា meditation ឬថាចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននេះហ្នឹងតើពាក្យហ្នឹងនៅក្នុងញាតិញោមហ្នឹងឬក៏នៅក្រៅ Sadhu, sadhu. Sadhu. Now if you feel like if I feel thirsty, I have to observe the thirst first and that the thirst is gone, right? Yeah. It ceases to exist or passes away. This is anicca. Okay. ចឹងឧទាហរណ៍ថាញាតិញោមឃ្លានផឹកទឹកចឹងស្រេកផឹកទឹកចឹងនៅពេលដែលចិត្តយើងហ្នឹងយកចិត្តដែលប្រកបដោយសតិទៅមើលអាចិត្តដែលកំពុងតែស្រេកហ្នឹងមានន័យថាចិត្តដែលកំពុងតែស្រេកទឹកហ្នឹងវាក៏រលត់ទៅនេះហើយគេហៅថាអនិច្ចា This morning I said we are doing research on ourselves. Because when I feel thirsty, I have to observe immediately I feel thirsty. I have to observe the thirst. Then my body slowly moving. That moment, the thirst is gone. At anicca, impermanent state of mind, that goes away. And then you move slowly to the water bottle, for example, taking this and opening everything. You have to be with this, right? With this movement. And don't let your mind go away, but don't let your mind be restless. But just be together. Like I said, always like a football player. He has to be with the ball, right? You understand?
Yeah. With it like a football player, he has to be with the ball. Otherwise, he will lose his ball, then he will be losing. Okay. ចឹងដូចតែអាត្មាបានបញ្យល់ច្រើនលើកច្រើនសារហើយថាយើងត្រូវមានសតិគ្រប់ពេលវេលាសូម្បីតែពេលដែលយើងឃ្លានផឹកទឹកហ្នឹងក៏ត្រូវតែមានសតិកំណត់ដឹងដោយយើងរំកិលចិត្តរបស់យើងនិងកាយរបស់យើងទៅឬក៏យើងសង្កេតឬក៏មានសតិទៅលើចិត្តស្រេកទឹកហ្នឹងអញ្ចឹងចិត្តស្រេកទឹកហ្នឹងវានឹងរលត់ទៅដូច្នេះក៏តែងតែអាត្មាលើកឧបមាដូចជាអ្នកទាត់បាល់ទាត់បាល់ហ្នឹងគឺគាត់តែងតែរំកិលរាងកាយរបស់គាត់ទៅរហូតជាមួយនឹងបាល់នឹងដែរបើពុំនោះសោតទេបាល់នឹងផ្លាត់ចេញពីជើងរបស់គាត់ដូចគ្នាដែរបើសិនបើយើងមិនមានសតិនៅជាប់ទេគឺចិត្តរបស់យើងនឹងទៅឆ្ងាយពីយើង Sati is a football player and the mind is like a football Sati is the Sati is football player, the mind is football, right? It always goes away, run away, always right. But Sati, it's always come closer to this and try to observe. That is called meditation. That can develop your focus, attention, and that will help you when you are in a business meeting, when you are in with your staff to teach, to have a meeting. That attention will help you anyway, right? ចឹងលោកប្រាប់ថាសតិប្រៀបដូចជាអ្នកទាត់បាល់អញ្ចឹងហើយចិត្តរបស់យើងប្រៀបដូចជាបាល់តែងតែរត់ទៅរហូតអញ្ចឹងយើងត្រូវតែមានសតិនឹងតាមបាល់នឹងឲ្យជាប់អញ្ចឹងទោះបីជាយើងមិនតែពេលដែលយើងមកចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននេះទេសូម្បីតែយើងនៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃដែលយើងរស់ស៊ីជួញដូរជួបប្រជុំក៏ដោយក៏យើងត្រូវមានសតិនឹងតាមជាប់គ្រប់អរិយាបថទាំងអស់ដែរទាំងការនិយាយការធ្វើទង្វើផ្សេងៗ You understand? So meditation means observing your mind, observing your feeling, observing the connection between the mind and the body, right? This is called meditation. So meditation can do nothing with any religion, but it is the only technique that can learn, observe yourself to develop understanding who you are. ចឹងពាក្យថាការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានឬហៅការចម្រើនកម្មដ្ឋាននេះឬហៅម្យ៉ាងទៀតថាការចម្រើនភាវនានេះពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងដែលអង់គ្លេសហៅថា meditation ហ្នឹងគឺជាការសង្កេតឬក៏ជាការកំណត់ដឹងទៅលើអ្វីដែលកើតឡើងចំពោះខ្លួនយើងនឹងទាំងការទាំងការសោយអារម្មណ៍ទាំងអ្វីដែលជាប់ពាក់ព័ន្ធនឹងចិត្តដែលជានាមធម៌និងរូបធម៌នឹងជាមួយគ្នាអញ្ចឹងបើសួរថាតើហើយ meditation ហ្នឹងវាអត់ពាក់ព័ន្ធនឹងសាសនាណាឬក៏ពាក់ព័ន្ធនឹងលទ្ធិណាមួយទេ meditation នេះវាគឺជាបច្ចេកទេសមួយដើម្បីមើលគ្រប់អរិយាបថគ្រប់អាការៈដែលប្រកបឡើងរបស់យើងតែប៉ុណ្ណោះដើម្បីអភិវឌ្ឍឲ្យតួបញ្ញាមើលឃើញថាទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាតួសភាវៈដែលវាកើតហើយរលត់ទៅវិញប៉ុណ្ណោះ Understand? So when you feel thirst, what shall you do first? Observe. To observe the thirst, right? And then you open the water bottle. Please pay attention to everything patiently in detail, right? Because we are just working. When you are in your company, for example, you have to work very patiently, very mindfully, right? This is here now. You are in the meditation retreat to work, especially this. So you have to be mindfully open, and when you put the water in the mouth slowly, and you have to just pay attention to every movement. That is paying attention to the body, right? And that movement is connected with your thirst. So just learning how they are connected, mind and body connection, right? នឹងហើយគឺជាអ្វីដែលញាតិញោមមកសិក្សាសតិប្បដ្ឋាននេះដូចជាឧទាហរណ៍ដោយអាត្មាភាពកំពុងតែស្រេកទឹកអញ្ចឹងព្យាយាមយកចិត្តមួយទៅកំណត់ដឹង
ទៅលើការស្រេកទឹកហ្នឹងហើយព្យាយាមបើកទឹកហ្នឹងយ៉ាងយឺតដល់យកសតិទៅកំណត់ហ្នឹងគ្រប់អេរិយាបថសំបីតែបើកសំបីតែពេលលេបទឹកចូលទៅហ្នឹងក៏ត្រូវតែមានសតិដឹងគ្រប់អេរិយាបថដូចគ្នាដែរគ្រប់អាការៈសន្ទុះគ្រប់អាការៈដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងអង្គុយក្នុងតុប្រជុំពេលដែលយើងកំពុងប្រជុំយើងត្រូវមានចិត្តបដោតទៅលើកិច្ចការងារហ្នឹងដោយសតិគ្រប់ពេលដែរ When you're doing this, what happened at the moment, your mind is totally at the present moment. It doesn't go to the past, it doesn't go to the future. When your mind doesn't go to the past, to the future, you are free from a stressful moment at the moment. អញ្ចឹងពេលដែលញោមធ្វើអញ្ចឹងមានសតិកំណត់ដឹងបានគ្រប់គ្រាន់ហ្នឹងចិត្តរបស់យើងហ្នឹងគឺឈ្មោះថាកំពុងដឹងអារម្មណ៍បច្ចុប្បន្នឬក៏ហៅយ៉ាងទៀតថារស់នៅក្នុងបច្ចុប្បន្នអញ្ចឹងចិត្តយើងអត់រវើរវាយទៅគិតពីរឿងចាស់ទេអត់គិតពីរឿងអនាគតដែលនឹងកើតទេការដែលយើងធ្វើអញ្ចឹងបានមានន័យថាយើងអត់ធ្វើឲ្យយើងអត់កើត stress ទេ When you are fully paying attention to the present moment, at that moment, that attention, the attention, mindfulness, sati, regulates your heartbeat, regulates your blood pressure, regulates everything. Then you become healthier than before. At the moment, if you do 1 hour healthier, 1 hour happier, because there's no stress, no depression, no anxiety. At the moment, attention and the mental state that you are observing. That's all. អូខេអញ្ចឹងការដែលញោមមានសតិអញ្ចឹងលោកប្រើពាក្យ attention ណាមានន័យថាយើងផ្ដោតសតិដែលផ្ដោតទៅលើរាល់អារម្មណ៍បច្ចុប្បន្នអញ្ចឹងមានន័យថាក្នុងគណៈពេលហ្នឹងគឺយើងជួយឲ្យយើងនឹងអត់មានstress កើតឡើងកើតទេព្រោះដោយសារអីដោយសារថាចិត្តយើងនឹងកំពុងតែដឹងអារម្មណ៍បច្ចុប្បន្នដែលកំពុងប្រាកដឡើងអញ្ចឹងអត់បានទៅគិតអារម្មណ៍អីផ្សេងដែលមិនពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងអារម្មណ៍បច្ចុប្បន្ននេះទេ This is called drinking meditation. When you are drinking, it is called meditation. អូខេអញ្ចឹងបើយើងផឹកទឹកដោយរបៀបដែលលោកបរិញ្ញាមិញនេះជាលោកហៅជាភាសាថាចម្រើនសតិប្បដ្ឋានដោយការផឹកទឹក drinking meditation You shouldn't think that meditation is just sitting with closed eyes, no movement. It is wrong way, but you have this is one of the technique. Of course, when you are sitting, just close your eyes without movement, but do it. This is one way, but when you're drinking also you can meditate, right? Yeah. អញ្ចឹងញោមកុំច្រឡំថាឲ្យតែពាក្យ meditation ហ្នឹងគឺត្រូវមកអង្គុយបិទភ្នែកមិនមែនរឿងហ្នឹងទេអញ្ចឹងសូម្បីតែយើងកំពុងតែពិសាទឹកហ្នឹងក៏យើងចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននឹងបានដែរ Then when you are sitting, close your eyes and without movement, just pay attention to the breath. Sometimes you feel thirsty for Americano coffee, for example. You feel that? Then you have to make the difference, what you need and what you want. Don't follow what you want. That will disturb your concentration. That will break down your present moment attention, right? Yeah. And that will make you unbeneficial. It is not good. But the water, when you feel thirsty for the water, take it. It is like water. I often say water is like a medicine. You have to take it. Even 100 bottles if you can take it, but don't follow Americano. Yeah. ចឹងគឺស្ដាប់បានទាំងអស់គ្នាអូខេអ្វីដែលលោកមានន័យការហ្នឹងគឺមានន័យថាឧទាហរណ៍ថាយើងកំពុងអង្គុយចម្រើនសតិប្បដ្ឋានហើយគណៈដែលកម្លាំងចិត្តវារវើរវាយទៅចង់ញ៉ាំអាមេរិកាណូអញ្ចឹងនៅពេលដែលចង់ញ៉ាំអាមេរិកាណូហ្នឹងសួរថាយើងត្រូវដើរតាមចិត្តហ្នឹងឬក៏តែបើសិនបើយើងចង់ញ៉ាំទឹកមានន័យថាទឹកជាតម្រូវការរបស់រាងកាយអញ្ចឹងយើងអាចញ៉ាំទឹកបានដោយសារយើងអត់មែនទៅដោយការចង់ដោយលោភៈនោះទេតែបើសិនបើយើងទៅតាមលោភៈយើងនឹងអាគណៈដែលយើងកំពុងតែចិត្តយើងកំពុងតែបដោតនឹងឯងវាអត់នៅក្នុងអារម្មណ៍ដែលកំពុងបដោតវាធ្វើឲ្យខូចសមាធិរបស់យើងបើយើងក្រោកទៅរកទិញអាមេរិកាណូយល់ទេ You have a question now here at this point. Can I do this meditation with the American or why not? Okay. សួរថាបើអញ្ចឹងតើយើងអាចធ្វើ
ចម្រើនស្ថាបដ្ឋានវិបស្សនាជាមួយ Americano នឹងបានអត់ We can do it, but here what we have to do is very wisely, mindfully make a difference between what we need and what we want. What we want will bring a lot of problems. What we need is very simple. That makes us life beautiful and, life healthy and fit. Everything that is good for when you follow what you need. But what you want is tanha, loba. That loba brings us dukkha. Okay. ចឹងអ្វីដែលលោកសួរមិញថាតើយើងអាចចម្រើនស្ថាបដ្ឋានជាមួយនឹង Americano នឹងបានអត់គឺមានអត្ថន័យថាយើងត្រូវបែងចែកឲ្យដាច់ថាតើអ្វីដែលជាតម្រូវការអ្វីដែលជារបស់ដែលយើងចង់ដោយតណ្ហាអញ្ចឹងបើសិនជាយើងចង់ដោយតណ្ហាអានឹងវានាំមកនៅសេចក្តីទុក្ខគ្រប់យ៉ាងសម្រាប់យើងតែបើសិនជាតម្រូវការត្រឹមមកផឹកទឹកនឹងដើម្បីបំបត្តិការស្រេកដែលជាតម្រូវការរបស់រាងកាយហ្នឹងយើងអាចបរិភោគយើងដើរតាមតម្រូវការបានតែយើងមិនដើរតាមតណ្ហាទេ And also, 1 cup of Americano is okay for a day. 1 cup is enough because it can also make your cardiovascular fitness. If you just drink 1 cup of Americano, it's okay. Without sugar, without milk. But if you put sugar and milk, it is what you want. It is loba. That loba will make you unhealthy, right? Yeah. ចឹងបើតាមពេទ្យគឺមានន័យថាផឹក Americano នោះគឺកាហ្វេសុទ្ធត្រឹមអត់ស្ករនោះត្រឹមតែមួយកែវហ្នឹងគឺវាជាតម្រូវការដែរវាជាតម្រូវការធ្វើឲ្យជួយឲ្យធ្វើសរសៃឈាមយើងហ្នឹងប្រព្រឹត្តទៅល្អតែបើដាក់បន្ថែមអាលើសតម្រូវការដូចថាដាក់ថែមទឹកដោះគោឬស្ករសចូលទៅអាហ្នឹងនាំការទុកដែរ So the Americano itself is coffee, itself is medicine. If you can take it just coffee, right, without sugar, without milk, it's okay. But when you put sugar and milk, it will bring you diabetes, it will bring cardiovascular problems and heart disease, so many problems. Okay. អញ្ចឹងលោកថាត្រឹមតែ Americano កាហ្វេខ្មៅនឹងទេអាហ្នឹងគឺជាថ្នាំសម្រាប់ជួយតែមួយថ្ងៃបានតែមួយកែវទេអញ្ចឹងបើសិនដាក់ស្ករដាក់ដោះគោមកថែមអាហ្នឹងលើសតម្រូវការធ្វើឲ្យកើតទឹកនោមផ្អែមហើយ I also take 1 cup of Americano a day if it is possible, but if it is not, I don't have any problem with this. But this is really good for health too, like a water, right? Just 1 cup of Americano is okay, but don't take 2-3 cups a day. It is dangerous for your health. ថាអាត្មាភាពបើមានតម្រូវការបើមានគេប្រគេនទេគឺឆាន់ Americano ត្រឹមតែមួយកូនកែវហ្នឹងហើយមិនឆាន់ច្រើនពី3កែវក្នុងមួយថ្ងៃទេបើសិនបើឆាន់ច្រើនគឺធ្វើឲ្យខូចសុខភាព In my country I teach people if you want to have an Americano, if you really want to have a sweet inside your Americano, please take honey, not sugar. អាត្មាភាពតែងតែបរៀនថាបើសិនតែចង់ផ្អែមទេអាហ្នឹងដាក់ញ៉ាំទឹកឃ្មុំវិញទៅកុំញ៉ាំស្ករ And when you feel thirsty for Americano, how you have to do this? You have to observe. How you have to meditate? Observe and then make a difference between what you want or what you need. Yeah. Right? 1 cup is enough, but if you ask 2 cups, 3 cups, 4 cups, stop doing this and just train yourself, your mind to be disciplined, right? Yeah. ចឹងមានន័យថាបើសិនបើយើងមានតម្រូវការសម្រាប់បរិភោគកាហ្វេនឹងមួយកែវគឺយើងត្រូវមើលចិត្តដែលកំពុងតែចង់ទទួលទានកាហ្វេហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលទទួលទានយើងទទួលទានតែមួយកែវទៅដើម្បីជាតម្រូវការសម្រាប់រាងកាយកុំទទួលទាន2ទៅ3កែវដែលជាលើសតម្រូវការនឹងនាំមកនៅសេចក្តីទុក្ខនឹងនាំនៅបញ្ហាសុខភាពដល់យើង There are 2 steps when you feel thirsty for Americano. Just observe the thirst first and make the difference between what you need or what you want. Don't follow what you want, but follow what you need. Okay. ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលយើងមានសតិកំណត់ដឹងហើយយើងមើលថាតើអានឹងជាតម្រូវការរបស់រាងកាយយើងឬក៏យើងគ្រាន់តែចង់ញ៉ាំដោយតណ្ហាបើសិនតែញ៉ាំដោយតណ្ហាយើងកុំតាមវាតែបើសិនបើជាតម្រូវការរបស់រាងកាយយើងដែលថាដែលខាតយើងត្រូវដាក់កាហ្វេមួយកែវហ្នឹងកុំឲ្យងុយដេកឬក៏ឲ្យធ្វើអីចឹងទៅអាហ្នឹងយើងញ៉ាំទៅ
This is not my philosophy. Actually, it comes from the Buddha. Because the Buddha always blamed greed, tanna, lobha. Because when we follow lobha, greed, cravings, we will face dukkha. When we follow what we need, it is wisdom. When we follow wisdom, we will be a happy and healthy life. គឺជាពាក្យចេញពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដោយផ្ទាល់ព្រោះព្រះអង្គទ្រង់តេះដៀលនៅអរិយកៈឬក៏លោភៈនេះជាប្រចាំអញ្ចឹងហើយមានន័យថាបើសិនបើយើងដើរតាមលោភៈហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យយើងមានសេចក្តីទុក្ខជាច្រើនតែបើសិនជាយើងដើរតាមបញ្ញាគឺធ្វើឲ្យយើងភ្លឺស្វាងជានិច្ចសុខភាពក៏ល្អចិត្តហ្នឹងក៏ភ្លឺស្វាង You understand? We will be very much skillful when we learn this meditation, when we practice this meditation in the retreat. Very skillful to make the difference and very powerful to make the difference what we need and what we want. What we need is panya, wisdom. What we want is lobha, greed, craving. That lobha is the origin of all dukkha. Panya is origin of all sukha. Okay. ចឹងញោមអ្វីដែលយើងបានមកក្នុងការដែលយើងមកចូលវគ្គបប្រតិបត្តិសិក្សានេះឯងគឺវិធីសាស្ត្រក្នុងការដើរតាមតណ្ហានិងវិធីញ្ញាតែវិធីដើរតាមបញ្ហាតណ្ហានោះគឺយើងមិនគួរធ្វើឡើយព្រោះដោយសារការដើរតាមតណ្ហាគឺទុកទាំងអស់ដើរតាមបញ្ញាដែលនឹងនាំមកសេចក្តីសុខដល់យើង I'm sure if you follow, be happy and healthy, smarter than before. Đa tam tu banya ni So you need to water it. You don't need to make it that. Không ta vì ấy cả lô việc cá cứ no một chân bà chia tầm ra cả riêng cái coi nhầm từ. If it is possible, if you don't put sugar, coffee, much better for your health. If it is possible, please follow this without sugar milk. Take a chân bà ai từ ruột như nhôm pizza cà phê nó còn đạp vào đó cô nữa. Score bà đạp đó cô nó score nó thừa ỏi bà bỏ đó sọc hiệp. So whenever you feel thirsty for anything, thirsty for buying your clothes, everything, for makeup, everything, you know that how you have to do first. Observe. Observe. It exists in meditation retreat or in everywhere or shop. Observe. When passes away, right? It is because it is anicca, impermanent state of mind, right? Yeah. When you see anicca, even in a shopping, mình trầm tại sợi clean rừng tắc gì mình trầm tại sợi tơ sợi clean quay cả đôi để như
và lúc vậy đã nâng có tâm ra cả Ờ, ឃើញចិត្តរបស់យើងនឹងការលុតចឹងអាចកើតមួយកើតម្ដង So this is it is what I call smart living. Otherwise, ដែរ នេះហើយបានជាអាត្មាប្រាប់ជាវិធីសាស្ត្ររស់នៅដ៏វៃឆ្លាតប្រសិនបើញញោមអត់ដាក់សតិនឹងចូលទៅទេ the point is here you have to make everywhere you have to make the difference between what you need and what you want. To follow what you need, don't follow what you want. ចឹងញញោមត្រូវបែងចែកឲ្យដាច់ថាណាដែលជាតម្រូវការអាណាដែលជាចំណងដែលជាតួលោភៈអាណាជាតួបញ្ញ៉ាអញ្ចឹងបើញញោមចែកដាច់ញញោមគួរតែដើរតាមតួបញ្ញ៉ា This is smart generation in the smart technology. If you follow what you need, you are smart. If you follow what you want, you are outdated. អូខេអញ្ចឹងមានន័យថាប្រសិនបើញញោមដើរតាមតម្រូវការឈ្មោះថាញញោមឆ្លាតតែប្រសិនបើញញោមដើរតាមអ្វីតណ្ហាឈ្មោះថាញញោមសម័យ Do you want to be outdated or smart? If you want to be smart, please follow what you need, right? A lot of problems, and you can waste your money for this because tanha loba brings what you want, brings a lot of dukkha, unhealthy life, and you have to these days, the bill for health is expensive, right? Everywhere expensive. You don't waste this money for stupid things, but be wise, be smart, following what you need, right? ចឹងបើញញោមមិនចង់ខ្លាចជាមនុស្សដែលហួសសម័យទេញញោមត្រូវតែដើរតាមនៅអ្វីដែលជាតម្រូវការបើមិនចឹងទេរបស់អត់តម្រូវការខ្លះជាច្រើនញញោមចំណាយលុយឥតប្រយោជន៍ទៅលើរបស់អត់តម្រូវការនោះហើយញញោមដឹងស្រាប់ហើយការដែលរក្សាថែរក្សាសុខភាពយើងម្ដងចំណាយលុយច្រើនណាស់ក្នុងសម័យឥឡូវនេះមែនទេញោម Okay. So the way that I explain is related to the meditation, right? That meditation is related to our everyday life. Why not we should take a retreat? Okay. អញ្ចឹងមានន័យថាអ្វីដែលញញោមអ្វីដែលអាត្មាបញ្យល់ញញោមនោះគឺពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងស្តបដ្ឋានការចម្រើនស្តបដ្ឋាននឹងឯងអញ្ចឹងសួរថាស្តបដ្ឋានហ្នឹងយើងយកទៅប្រើក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃបានរាល់ថ្ងៃសួរថាហេតុអីបានញញោមមិនចង់មកចូលមកវគ្គបដិបត្តិដើម្បីសិក្សាឲ្យយល់ You understand? So that meditation is away from your life or it's included in your daily life. Included. This is right understanding of meditation. Otherwise, it's wrong understanding of meditation. អញ្ចឹងពាក្យថាសតបដ្ឋានឬក៏ហៅកម្មដ្ឋានដែលយើងកំពុងមកចម្រើននេះវាពាក់ព័ន្ធនឹងជីវិតប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងសុទ្ធសាធមិនមែនជារឿងដែលនៅក្រៅខ្លួនយើងទេ This is the way how you have to meditate. What is the meaning of meditation and how you have to begin? How we should begin this meditation is in the retreat. And now I'm teaching from the beginning of meditation by paying attention to your own breath, in breath and out breath, in breath and out breath. Following this is called meditation. Okay. And how to begin it. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលជាអត្ថន័យរបស់ពាក្យវិបស្សការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានេះអញ្ចឹងគឺអាត្មាភាពបានចាប់ផ្ដើមតាំងពីវិធីបច្ចេកទេសមួយប្រាប់ទៅតាមដំណើរហ្នឹងដើម្បីឲ្យញាតិញោមយល់តាំងពីមុនដំបូងគឺចាប់ផ្ដើមញាតិញោមអង្គុយហើយយកសតិទៅកំណត់ត្រង់ដង្ហើមចេញចូលជាដើមហ្នឹង
And the Buddha instructed very much perfectly. The first, he gave us the place where we should meditate. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គជាបុគ្គលដែលពូកែជាបុគ្គលឯកដែលមុនដំបូងប្រាប់ពីវិធីប្រាប់ពីកន្លែងថាយើងគួរទៅណាសម្រាប់ចង់ចម្រើនសតិប្បដ្ឋានហ្នឹង When I learned this meditation discourse, Mahastipatthana Sutta, I feel the Buddha is like a father, so much closely taking care of his children. How to start this meditation, where to go, how to begin. អញ្ចឹងអាត្មាចាប់ផ្ដើមរៀនសតិប្បដ្ឋានសូត្រហ្នឹងអាត្មាមានអារម្មណ៍ថាលោកព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគឺជាឪពុកពិតប្រាកដដែលព្យាយាមថែរក្សាកូនរបស់ខ្លួនប្រាប់តាំងពីកន្លែងទីតាំងដំណើរត្រូវធ្វើមិនព្រះអង្គទ្រង់ប្រាប់ទាំងអស់ Here the first you have to, the Buddha teaches us, the first is Aranyakatova here in Pali. When I will explain Aranyakatova, the first priority should be Aranyakatova. It means you must be in the forest to practice serious meditation. This is the first priority for meditator. កន្លែងដំបូងដែលសំខាន់បំផុតដែលយើងត្រូវទៅគឺជាចូលទៅព្រៃអានឹងបើសិនជាចង់បដិបត្តិសតិប្បដ្ឋានមែនតើ Do you think you can go to the forest? The forest is a priority, first priority for you or not? Can you go to the forest to practice meditation? ចង់ទៅព្រៃ Even if you can, sometimes it's not possible for you. People like working every day and taking care of your company, business cycle, business stuff, right? Then if you are not possible to go to the, like for a monk like me, or of course I can go to the forest. I have no attachment at all because I have only responsibility to take teaching people, right? So I can go to the forest. But if you have no opportunity to go to the forest, second priority is Rukka Mulagatova. To do this meditation, go to at the root of a tree because you get a shadows of the tree and you get a fresh air at the root of the tree, right? And that will be much easier and fresher than in the room to do meditation. ចឹងបើសិនញាតិញោមទៅព្រៃមិនបានទេវាមានជំរើសទី2ដែលជាជំរើសច្បាច់គឺទៅក្រោមដើមឈើហើយក្រោមដើមឈើនឹងជួយមានអុកស៊ីសែនដល់ញោមច្រើនត្រជាក់កន្លែងហ្នឹងមានខ្យល់អាកាសល្អអញ្ចឹងហើយជាជំរើសទី2សម្រាប់ការចម្រើនសតិប្បដ្ឋាន Understand? If you have no opportunity to go to the forest, where is the second priority? Under the tree. When you sit down at the root of the tree, you get fresh air around the tree, right? You feel cool and breeze and smell of the air. It makes you feeling fresh, right? And then you get quick concentration if you do the meditation at the root of the tree. This is the reason the Buddha says second priority should go to at the root of the tree. នេះហើយគឺជាមូលហេតុដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់អនុញ្ញាតនៅកន្លែងទី2ដែលយើងគួរតែទៅក្រោមដើមឈើព្រោះដើមក្រោមដើមឈើនឹងមានអុកស៊ីសែនមានខ្យល់អាកាសល្អដែលងាយដើម្បីឲ្យចិត្តយើងនឹងមូលក្នុងអារម្មណ៍នៅពេលដែលយើងចម្រើនសតិប្បដ្ឋាន So here you all are new. This is the reason I try to introduce the beginning of the discourse of meditation. ទាំងអស់នេះគឺជាអ្វីដែលអាត្មាចង់ផ្ដើមក្នុងការវគ្គបដិបត្តិរបស់យើង And these instructions, you should remember these instructions are not from me, but from the Buddha, because I know the books, the words that the Buddha explained. So I try to translate from the words of the Buddha into the English language to make you understand. ញញុំគង់គិតថាអាត្មាជាអ្នកនិយាយភាសាហ្នឹងគឺជាភាសារបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអាត្មាភាពគាត់ទៅយកពាក្យរបស់ព្រះអង្គហ្នឹងមកប្រែជាអង់គ្លេសឲ្យញញុំស្ដាប់ទេ You understand? This is the reason I said this is the first hand of teaching, not second hand teaching. នេះហើយដែលអាត្មាតែងតែនិយាយថាមេរៀននេះគឺជាមេរៀនoriginal មេរៀនមិនមែនមេរៀនអាយទេ Then third priority is Sonyagara Gatova. If you have no opportunity to go to the forest, no opportunity to go even to the roots, I'm busy, I have no time even to go to at the root of the tree, how can I practice this meditation? If you say busy, please make a quiet room in your home, like this, and sit down there or standing or walking. That is called meditation in the quiet room. Yeah. ចឹងបើសិនជាញោមរវល់ខ្លាំងរហូតដល់មិនអាចទៅព្រៃបានព្រោះព្រៃវាឆ្ងាយពេក
ក្រោមដើមឈើបានដើមឈើនឹងពិបាករកដើមឈើអញ្ចឹងបិទទ្វារបន្ទប់ឲ្យចិត្តហើយអង្គុយនៅក្នុងបន្ទប់ដែលជាទីស្ងាត់គេហៅថាសញ្ញាគារកតោវានឹងគឺជាអ្នកនៅចូលទៅក្នុងអាគារស្ងប់ស្ងាត់នឹងក៏អាចចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននឹងបានដែរ So what is the first priority to do this meditation? អរញ្ញកតោវា The second priority? រុក្ខមូលកតោវា The third priority? សញ្ញាគារ Sunyagara, sunya agara, gada. Sunya means empty room, a quiet room. No one should be in, just quiet room. You should create in your, like this, for example, we have the quiet room, right? Yeah. We are meditating in the room, even if there's no way to go to the root of the tree. ចាអញ្ចឹងបើសិនជាយើងអត់មានឱកាសទៅក្រោមដើមឈើទេយើងឆ្នៃបន្ទប់ណាស្ងាត់ទៅអង្គុយធន់ក្នុងហ្នឹងទៅ That the Buddha instructs after giving the place where we should meditate, that he instructs how to sit in meditation, the sitting meditation instruction. បាទបន្តមកទៀតព្រះអង្គប្រាប់កន្លែងហើយព្រះអង្គប្រាប់ពីវិធីចម្រើនតើយើងត្រូវចម្រើនម៉េចបើចម្រើនអេរិយាបថចម្រើនពពណាបាហ្នឹងត្រូវធ្វើម៉េចព្រះអង្គប្រាប់ថាទី1ទៅ So yesterday I have already explained. The first, you have to also realize the 3 points. Panlinga Abhujit the first how you sit is Panlinga Abhujit was sit cross-legged. អង្គុយបែបណែនទី1 And second one is Ujjong Kaya Panidaya. Ujjong means straight, Kaya means the body, Panidaya is set. Set your body straight, keep your back straight. មានន័យថាឧជងកាយយ៉ាងបនិថាយៈខ្មែរយើងគេប្រែថាដំកល់កាយនឹងឲ្យត្រង់ Keep your back straight, Ujjong Kaya Panidaya. And the third, set your attention here, Parimukham, set your attention to the nostril. And Parimukham Satain means sati, right? Yeah. Mindfulness. Here I use attention. Set your attention. And Upatabidwa, set your attention at the nostril. អូខេអញ្ចឹងមានន័យថាពាក្យថាបរិមុខខាងសតឹងឧបត្ថាយៈហ្នឹងឧបថាបេថ្វា Upatabidwa. ឧបថាបេថ្វាហ្នឹងមានន័យថាតម្កល់សតិត្រង់រង្វង់នៃច្រមុះ Finish? So I want to show you how to sit. Can you see? We do together practically with the teacher. ធ្វើទាំងអស់គ្នាញោម Sit cross-leg means this way, and also keep the back straight, and set your attention at the nostril, so that you can mindfully observe your breath, in breath and out breath. Now we're going to do together for maybe 5 minutes. អូខេឥឡូវយើងធ្វើផ្ទាល់អនុវត្តផ្ទាល់ចំនួន5នាទីជាមួយគ្នាអញ្ចឹងអង្គុយបែបណែនគឺអង្គុយចឹងមិនចាំដាក់ជើងលើគ្នាឬក៏គៀបចូលគ្នាទេមានន័យថាអង្គុយទៅមិនបានស្រួលឲ្យតែរៀងដូចបលាំងព្រះអញ្ចឹងណា Here the Buddha doesn't teach where you have to place your hand. This is interesting because in my country too they teach to put the hand each other and you have to just touch at the tip of the thumb. It's something wrong. It is not the way to do, but you can place your hands where you feel comfortable on your body, right? ចឹងគ្រូខ្លះនៅក្នុងប្រទេសអាត្មាភាពក៏រៀនឲ្យតំពីធ្វើដៃដាក់យកមេដៃដាក់ទល់គ្នាពុទ្ធព្រះអង្គអត់បានប្រាប់ថាត្រូវដាក់ដៃមិនទេយើងដាក់ធ្វើម៉េចតាមស្រួលតាមដែលស្រួលរបស់យើងណាសំខាន់គឺអង្គុយបែបណែនហ្នឹងទៅហើយដាក់ខ្នងឲ្យតែត្រង់ហើយនឹងយកសតិទៅកំណត់ត្រង់ដង្ហើមចេញចូល And this is from the Buddha. The Buddha came from India. So when I was in the West, the yoga people who practice yoga, they do like this. And I told them, is it necessary to do like this? If your hand is cut, how can you do this, right? It's not necessary to do like this, but I don't know why they think like that. But you can place your hands comfortably on the knee, on the thigh, on the left. We don't have any argument about the hand, right? But this is something else, because if someone cut their hands, how can they do this, right? Very practical approach, right? They all are laughing and immediately they change. ចឹងហើយលោកប្រាប់ថាដោយសារ
ការអង្គុយនេះគឺវាពាក់ព័ន្ធនឹងប្រពៃណីដែលយកពីឥណ្ឌាមកអញ្ចឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនិយាយតែរឿងអង្គុយទេមិនបាននិយាយអំពីព្រះសិសិននៃការដាក់ដៃទេតែពួកអ្នកអ្នកប្រវត្តិយូកាទាំងឡាយហ្នឹងពួកព្រានយូហ្គាហ្នឹងគេឲ្យដាក់ដៃធ្វើដូចលោកធ្វើមិញហ្នឹងណាចឹងលោកសួរថាចុះបើដាក់ដៃអញ្ចឹងបើសម្រាប់អ្នកដែលម្រាមដៃត្រូវបានកាត់សួរថាគេធ្វើចឹងកើតអត់អញ្ចឹងអ្នកដែលម្រាមដៃកាត់បាត់ហ្នឹងมันអាចបប្រតិបត្តិយូហ្គាបានទេព្រោះវាហាអាហ្នឹងវាជាចំណុចសំខាន់ដែលត្រូវតែធ្វើអញ្ចឹងពេលដែលយើងអង្គុយសមាធិបែបយូហ្គាហ្នឹងគឺយើងត្រូវតែធ្វើអញ្ចឹងអាហ្នឹងមានន័យថាអ្នកដែលអត់មានដៃម្រាមដៃហ្នឹងគឺនឹងធ្វើអត់កើតទេ You understand? I have no argument even if you do this okay I have no argument but is it necessary or not necessary? Not necessary. I have no argument on this if you want to do this do it but if you have, when your hand is cut how can you do this right? Yeah. ចឹងអាត្មាភាពអត់មានចំទាស់អីទេចង់ធ្វើចឹងក៏ធ្វើទៅតែបើសម្រាប់អ្នកដែលអត់មានគាត់ថារឿងហ្នឹងវាជារឿងសំខាន់អត់ថាអត់សំខាន់ទេ Yeah, you can see clearly why the Buddha is going in the middle. When you go in the middle, you don't have any problem with the left side and right side, right? Yeah. They can come to the middle. You don't go to the side to the left side or right side. You are just walking in the middle, right? They just come to accompany you, and there's no problem. If one is telling you have to just go right side, someone who has no left right side, how can they do this, right? Yeah. They have always argument, but when you are in the middle, how can you argue with the people? Well, right side or left side, right? នេះហើយគឺជាអ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបង្រៀនយើងឲ្យដើរឆ្លាតដើរក្នុងមាគ៌ាដែលជាបច្ចុប្បន្នផ្លូវកណ្ដាលគឺមិនដើរទៅឆ្វេងពេកមិនដើរទៅនិយមពេកបើមានមនុស្សម្នាក់ណាមួយមកថាអ្នកឯងត្រូវប្រកាន់ឆ្វេងវានឹងទើសអ្នកប្រកាន់ស្ដាំបើអ្នកឯងប្រកាន់ស្ដាំពេកនឹងប្រទេសអ្នកប្រកាន់ឆ្វេងអញ្ចឹងហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមានច្រកចេញគឺច្រកកណ្ដាលនឹងឯងនេះហើយគឺជាភាពឆ្លាតវៃរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ When I teach this meditation, traveling different places, different culture, different thought, different opinions, but from my point of view, I'm always teaching from the heart of the Buddha, right? Yeah. There's a first hand, so I will never be wrong because I know the word that the Buddha taught. The people are always going in extreme way. They sometimes go left, sometimes go right, and they have always argument, right? Yeah. But when you are in the middle, how can you be argued? Yeah. អញ្ចឹងនេះហើយគឺជាមូលហេតុដែលអាត្មាភាពដើរបង្រៀនពុទ្ធសាសនាទូទាំងពិភពលោកដោយមិនតាក់ទើសជាមួយនឹងវប្បធម៌ឬក៏សាសនាប្រពៃណីណាមួយព្រោះអាត្មាភាពដើរតាមមាគ៌ារបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ Together for 5 minutes then I have to continue not finish yet តែឥឡូវយើងសាកធ្វើ5នាទីទាំងអស់គ្នា ពេលខ្លះញាតិញោមអង្គុយទៅវាខ្នងយើងចេះតែកោងម្ដងតិចម្ដងតិចអញ្ចឹងយើងទាញខ្នងហ្នឹងឲ្យត្រង់ឡើងវិញហើយយកសតិយើងកំណត់ត្រង់ដង្ហើមចិញ្ចោម្ដងទៀត
រូបភាពនេះគឺជារូបភាពដែលអាត្មាបានគូសនៅប្រទេសកម្ពុជាតាំងពី5ឆ្នាំមុននៅផ្ទះលោកតាកុលភេង You see? នេះគឺបង្ហាញរូបភាពបង្ហាញពីខួរក្បាលរបស់ញាតិញោម When you do this meditation, paying attention to your own breath, if you can catch each breath, if your attention is there, not restless, your brain and the prefrontal cortex here is the gray matter, it's the pink color. It change, structure change. ចឹងមានន័យថាបើសិនបើញាតិញោមមានសតិគ្រប់គ្រាន់កំណត់ដឹងត្រង់គ្រប់អាការៈប្រកបឡើងក្នុងចិត្តរបស់យើងនឹងបានគឺធ្វើឲ្យខួរក្បាលរបស់យើងអាត្រង់កន្លែង prefrontal cortex ហ្នឹងគឺឡើងពណ៌ pink ពណ៌កាឈូក There are 3 areas of the brain change, but I want to focus here just because I have the time is a little become less now. And here's a gray matter. What gray matter is pinkish gray color in the area of our prefrontal cortex. This is research I took from the research. The gray matter is actually responsible for individuals to control movement. Whatever you are moving is related to the gray matter. If gray matter is stronger and thicker, your movement is much more polite and much more beautiful. Okay. លោកថាកន្លែង gray matter ហ្នឹងគឺរូបដែលមានពណ៌ប្រផេះហ្នឹងវានឹងឡើងក្រាស់នៅពេលដែលហើយអា gray matter ហ្នឹងប្រយោជន៍វាដើម្បីអីតាមអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រគឺប្រយោជន៍វាដើម្បីទទួលខុសត្រូវទៅលើការ control គ្រប់គ្រងទៅលើចលនាមួយ and also the memory it not to lose it controls your memory too ហើយនឹងការចងចាំរបស់យើងហើយនឹង emotion and emotions like thirsty for the americano for example ចិត្តចង់អីជាដើម controlled by gray matter អញ្ចឹងអាកន្លែងរូបធម៌ទៅនឹងវាធ្វើការសម្រាប់បញ្ចេញអាការៈទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងជាកន្លែងដែលត្រូវ control អាហ្នឹង This gray matter is in the book or in your brain សួរថា gray matter ហ្នឹងនៅលើសភៅឬនៅខួរក្បាលយើង So this is just writing you drawing in the picture but it happens in your brain right Yeah. That's connected with this meditation when you each breath if you can catch attention to the each breath your brain color becomes pink color it becomes thicker again Okay. and that makes your learning scale first so you can learn everything quickly when this is pink and thicker Okay. អញ្ចឹងនៅពេលដែលញាតិញោមចម្រើនឲ្យតែតាមតនគឺឲ្យតែមានសតិមានសមាធិគ្រប់គ្រាន់មួយគណៈគឺធ្វើឲ្យបដូរអារូបធម៌ដែលគេហៅថា gray matter ហ្នឹងទៅជាក្រាស់ឡើងអញ្ចឹងកាលណាក្រាស់ឡើងវាជួយអីបើសិនជាពិសេសគឺពាក់ព័ន្ធការរៀនសូត្ររបស់យើងហ្នឹងវាធ្វើឲ្យរត់តែមានការចងចាំនឹងបានងាយហើយមើលអីគឺមើលលឿនចាំលឿន Do you see that the Buddha's teaching meditation instructions can go with the modern science? Yeah. ខ្ញុំឃើញទេថាឃើញមេរៀនរបស់ព្រះពុទ្ធហ្នឹងគឺដើរស្របគ្នាជាមួយនឹង modern science អត់ទេវិទ្យាសាស្ត្រសម័យថ្មីអត់ទេ See why Buddha's teaching is going with the modern science. Is it religious or is it scientific? Scientific អញ្ចឹងសួរថាមូលហេតុអីបានជាពុទ្ធសាសនាហ្នឹងពាក្យព្រាហ្មណ៍ដៅរបស់ព្រះអង្គហ្នឹងដើរស្របគ្នាជាមួយនឹងវិទ្យាសាស្ត្រហ្នឹងគឺដោយសារពុទ្ធសាសនាជាទង្វើពាក់ព័ន្ធលទ្ធិណានីមួយឬក៏ពាក់ព័ន្ធនឹងវិទ្យាសាស្ត្រ This is the reason I said very often that Buddha's teaching, I don't say Buddhism. Buddhism is a kind of religion. Of course, there are 5 registered religions in the world: the Christian, Hindu, Jewish, Buddhist, Muslim. There are 5 registered religions in the world. Buddhism is also one of the 5 religions, right? Yeah. But the Dharma is not Buddhism. The Dharma is within ourselves. It's very much scientific. ចឹងហើយបាទអាត្មាមិនសូវចូលចិត្តប្រើពាក្យថា Buddhism ទេព្រោះវាងាយច្រឡំបើប្រើពាក្យថា Buddhism ដែលខ្មែរយើងប្រើពាក្យថាពុទ្ធសាសនាហ្នឹងណាវាជាលទ្ធិមួយដែលក្នុងអត្ថន័យរបស់ភាសាអង់គ្លេស Buddhism ហ្នឹងគឺជាលទ្ធិមួយក្នុងចំណោមលទ្ធិទាំង5មានមូស្លីមមានគ្រីស្ទានមាន
យូរអីហ្នឹង5ហ្នឹងគឺជាលទ្ធិមួយដែលគេមានជំនឿរបស់គេអញ្ចឹងដែលយើងខ្ចីភាសាអង់គ្លេសមកប្រើថា Buddhism ហ្នឹងវាអត់ត្រូវអញ្ចឹងហើយបានអាត្មាតែងតែប្រើពាក្យថាធម្មៈរបស់ព្រះពុទ្ធធម៌របស់ព្រះអង្គបើកាលណាធម៌របស់ព្រះអង្គវាអត់ពាក់ព័ន្ធរឿងជំនឿព្រះប្រាស់ទេវាពាក់ព័ន្ធនឹងអ្វីដែលវាមាននៅក្នុងតួយើងនឹងតែម្ដងយើងជាតួធម៌នឹងតែម្ដង Again, that religion goes by faith, Dharma goes by understanding. It's two different things. មានន័យថាបើសិនជាយើងនិយាយអំពីពាក្យថា Buddhism ឬក៏ religion ហ្នឹងឬក៏ខ្មែរយើងវាអត់មានពាក្យប្រែតែសាសនាតាមពិតលទ្ធិដែលជឿលើអីមួយហ្នឹងអាហ្នឹងវាទៅតែពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងជំនឿហើយបើសិនជាប្រពុតបើសិនជាធម្មៈវិញវាពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងបញ្ញ៉ា The way you learn the meditation is totally different from that religious instruction because meditation is connected to the Dharma, not religion. ចឹងមកមាគាដែលយើងមករៀនធម៌នេះមករៀនធម្មៈនេះគឺមានន័យថាវាអត់ពាក់ព័ន្ធនឹងលទ្ធិឬសាសនាដទៃណាមួយទេ Do you think that if a Christian or Muslim or anyone practice this meditation, their gray matter is not developed or not developed? develop Not because they are Christian, not because they are Buddhist, but because they practice this technique, right? Yeah. So this is the reason I said, believe in whatever you want, doesn't matter. I'm not interested in what you believe in, right? Do you need to believe it? Do you need to be interested in what they believe, or you have to practice? have to practice Every young people should understand this. This is technology, the age of technology. You have all smart devices in your hand. If you are out of date, your smart devices are smarter than you. Do you feel stupid? Okay ចឹងហើយអាត្មាតែនិយាយពាក្យថាអ្នកឯងជឿអីក៏ជឿទៅអត់សំខាន់ទេកាន់សាសនាអីក៏កាន់ទៅអត់សំខាន់ទេសំខាន់គឺអ្នកបដិបត្តិធម៌នឹងបើកាលណាអ្នកបានបដិបត្តិធម៌សួរថាបើគ្រីស្ទៀនមកបដិបត្តិធម៌នឹងឬយើងជាពុទ្ធសាសនិកបានបដិបត្តិធម៌នឹងសួរថាវានឹងធ្វើឲ្យអាក្រេមេទ័រនឹងคล้ายជាក្រាស់ហើយវាអភិវឌ្ឍឡើងណាវាអភិវឌ្ឍចឹងហើយជាអ្វីដែលអាត្មានិយាយញយថាយើងរាល់ថ្ងៃប្រើនៅក្នុងយុគសម័យ smart technology ចឹងញញោមប្រើសិតតែរបស់ smart ទាំងអស់ឧបករណ៍ញញោមប្រយ័ត្នអា smart របស់ឧបករណ៍វា smart ជាងញញោមណាវាឆ្លាតវៃជាងញញោមនឹងខ្លាយជាមនុស្ស stupid មានន័យថាមនុស្សអលេអលើវិញយល់ទេ You understand? Yeah. Sometimes we should be ashamed because our smart device is telling us how much stress you are affecting now in your body, how much stress there in your mind. But we are stupid. We don't know, right? ចឹងញញោមវាគួរឲ្យខ្មាស់ណាស់ឧបករណ៍ដែលគេហៅ smart way ហ្នឹងវាអាចដឹងអ្វីៗពីរាងកាយរបស់ញញោមបានទាំងអស់តែសម្រាប់ញញោមវិញអត់ស្គាល់អត់ដឹងលីង So this is the reason to catch up with the smart devices, we have to make difference between what we need and what we want. If we follow what we want, smart device will come back with us together. If we follow what we want, smart devices leaving us because we will become stupid. What we want or what we need What we want. If we follow what we want, smart device will leave us because he is going ahead, right? Okay. That we become stupid. Okay ចឹងមានន័យថាអ្វីដែលអាត្មាចង់បង្រៀនថ្ងៃហ្នឹងគឺចង់ឲ្យញញោមបែងចែកថាអ្វីជាតម្រូវការអ្វីជាញញោមជារបស់ដែលញញោមចង់បានក្រៅមានន័យថាជាតណ្ហាអញ្ចឹងបើសិនជាញញោមដើរតាមតណ្ហានោះមានន័យថាញញោមដើរយឺតជាង smart ហើយជាងឧបករណ៍ឆ្លាតវៃសពថ្ងៃនេះហើយ This is the reason I say observing whatever rises and passes within ourselves called meditation. That is my Dharma. Okay. នេះហើយគឺជាមូលហេតុដែលអាត្មាតែងតែនិយាយថាការដែលញញោមចូលទៅកំណត់ដឹងនៅអ្វីដែលកំពុងកើតក្នុងរូបរាងកាយរបស់ញញោមទាំងចិត្តទាំងកាយហ្នឹងការដែលយើងកំណត់ដឹងតរហ្នឹងឯងគឺមានន័យថាជាការចម្រើនធម៌ដែលគេហៅថា smart ធម្មៈនោះឯងធម៌ឆ្លាតវៃ Like when we do walking meditation, for example, I teach walking meditation. Just paying attention to the touching point. 1 hour you walk. What you have to do is just pay attention to the touching point, right? Yeah. But your smart devices harmonizes you. It counts the step, how many steps you are walking in 1 hour.
But it doesn't, you don't need to do this. It works. So it harmonizes the way you do, or you have to harmonize, or it harmonizes. You can look at. If you are feeling lazy, don't walk, and it will remind you, you will get suffer for obesity. You will get away. Smart device will remind you, right? Yeah. ចឹងញោមមើលថាតើពេលដែលយើងអាត្មាបង្រៀនញោមពីការដើរចង្ក្រម1ម៉ោងហ្នឹងគឺឲ្យញោមកំណត់ដឹងត្រង់ចំណុចដែលកំពុងប៉ះហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងដើរកំពុងប៉ះ1ម៉ោងហ្នឹងអាឧបករណ៍ smart ដែលយើងពាក់នៅលើដៃរបស់យើងអាចដឹងពីជំហានថាតើយើងដើរបានប៉ុន្មានជំហានទៅទៀតអញ្ចឹងបើញោមខ្ជិលមានន័យថាញោមអន់ជាងអារបស់ដែលចាំមើលគេដឹងថាញាតិញោមនឹងខ្ជិលទៅទៀតចឹងថាជំហាននឹងវាអត់កើនឡើងទេហើយដើម្បីឲ្យយើងដើរទាន់ឧបករណ៍ smart ហ្នឹងទាល់តែយើងមានធម្មៈ smart នេះដែរទើបអាចដើរទាន់នឹងជាមួយនឹងឧបករណ៍ smart ហ្នឹង These days, if you want your brain match with a smart device, you need to learn the Dharma meditation. Dharma smart Dharma. Otherwise, your brain cannot match with the smart devices. បើចង់ឲ្យខួរក្បាលញាតិញោមហ្នឹងឆ្លាតវៃដូចជាឧបករណ៍ឆ្លាតវៃដែលគេផលិតមកហ្នឹងវានោះណាតែញាតិញោមត្រូវអាប់ដេតវាឬក៏ត្រូវអភិវឌ្ឍវាតាមរយៈការចម្រើន smart ធម្មៈនេះដែរ The younger the better. You know, I started this meditation, smart Dharma, when I was 20 years old. The younger the better, because now you know artificial intelligence, AI, everybody knows this time, because you have a smart devices there in your hand. The CEO of this AI, artificial intelligence, he's now learning mindfulness meditation now. I saw 2 days ago in United States. He is learning mindfulness meditation. It means he is a little bit scaring for his artificial intelligence. He doesn't know how to handle. Maybe 10 years later, all the robots come to the world and kill all of you, and they will rule the world. Okay. លោកថាសំបីតែឥឡូវហ្នឹងគឺអ្នកដែលបង្កើត AI មេ AI មេបង្កើតបច្ចេកវិទ្យាសុបនិមិត្តហ្នឹងក៏ចាប់ផ្ដើមត្រឡប់មករៀនចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានេះដែរអាត្មាបានឃើញនៅក្នុង website 2ថ្ងៃមុនហ្នឹងគឺបានឃើញហើយបើសិនបើព្រោះហេតុអីគាត់ខ្លាចថានៅពេលដែលបង្កើតបច្ចេកវិទ្យាសុបនិមិត្តនឹងច្រើនពេកឧបករណ៍សុបនិមិត្តច្រើនពេកអានឹងវានឹងគ្រប់គ្រងពិភពលោកវិញអញ្ចឹងវាសម្រាប់មនុស្សទាំងអស់ហ្នឹងហើយវាជាអ្នកគ្រប់គ្រងពិភពលោកវិញអញ្ចឹងមិនដឹងថារកវិធីដើម្បីទប់ស្កាត់វាយ៉ាងណាក៏អត់មានផ្លូវគឺមានតែចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានេះឯង Do you know that why he is learning? It's because he is Buddhist, he learned mindfulness meditations, or because he wanted to be smarter than the smart devices. Okay. អញ្ចឹងសួរថាការដែលគាត់មកមករៀនឬក៏មកចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានេះសួរថាព្រោះគាត់ជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាមែនឬក៏គាត់ជាបុគ្គលដែលប្រាថ្នាចង់ឲ្យខ្លួននឹងមានសភាពឆ្លាតវៃជាងឧបករណ៍ smart ទាំងហ្នឹង You understand? Now when you practice this meditation, even when you are paying attention to touching point when you're walking, your gray matter is developed, increased. That becomes thicker, and that is working with the smart part of your life. Why you are smart? Because the gray matter becomes thicker. ដូច្នេះហើយនៅពេលដែលញោមចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននេះឯងដោយការដើរក្តីអង្គុយក្តីនឹងឯងគឺសតិប្បដ្ឋាននឹងឯងនឹងទៅជួយឲ្យរូបធម៌របស់ញោមគឺត្រង់កន្លែងខួរក្បាលនោះគឺឡើងអា gray matter នោះវាឡើងក្រាស់ឡើងកាលណាវាក្រាស់ឡើងវាធ្វើឲ្យយើងងាយចងចាំវាធ្វើឲ្យយើងងាយឆ្លាតជាងមុន Because that gray matter is relating to so many parts of your body to do smarter things in your life. ដោយសារចំណុចថា gray matter នឹងវាជាចំណែកមួយដែលពាក់ព័ន្ធនឹងអ្វីៗនៅក្នុងរាងកាយរបស់យើងនឹងជាច្រើនដែលវាអាចបើនិយាយតាមបែបវិទ្យាសាស្ត្រគឺវាអាចបញ្ជាទៅដល់ប្រព័ន្ធផ្សេងៗបាន Right now the scientist discovers this mindfulness meditation is the best way to deal with these problems inside ourselves, to make the brain smarter than before. Okay. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រសពថ្ងៃនេះបានរកឃើញថាមានតែការចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននេះទេដែលអាចជួយធ្វើឲ្យខួរក្បាលរបស់យើងនេះឆ្លាតវៃជាងមុន Someone who is reluctant to practice this mindfulness meditation, you are outdated actually. បើសិនបើណាខ្ជិលបដិបត្តិហ្នឹងគឺមានន័យថាហ្នឹង
ឈ្មោះថាជាមនុស្សមិនទាន់សម័យទេ You understand? So shall we do this walking meditation out there for until 11 o'clock? អូខេ Because now I'm just explaining the gray matter because here I have to explain too many things here. Tomorrow morning or maybe this afternoon I will tell you. I will. តែមានរឿងត្រូវ Stop ព now យល់ here, we'll doញាតិ walking ញោមច្រើន meditation out there. ណាចឹងយើងសម្រាប់ប៉ុណ្ណឹងហើយយើងទៅដើរ walking meditation មានន័យដើរចង្ក្រមនៅខាងក្រៅប្រហែលជាកន្លះម៉ោងអាត្មានឹងបញ្យល់ថែមទៀត Because you all are very new. If you are without me, you are almost lack of energy. You can do nothing. You are always thirsty for Americano. ខ្ញុំថាដោយសារញោមសិស្សអ្នកថ្មីចឹងមកដើរម្នាក់ឯងខ្លាចអត់មានកម្លាំងអត់មានធម៌ពលចឹងពេលដើរទៅគិតឃើញតែ Americano You say beautifully. You say beautifully. Yes, we will make a difference between what you need and what you want. Then you follow what you want. Yeah. Should we do walking meditation?